Tuikun Bazar. Tuikun Bazar. CRC houin. Hiche lai hi Tuikun a pat a Singda Dam lang jotna chu ahin. Hiche lai Tuikun khosung ahin. Lai hi SDO, SDC office ga jot suhna, Tuibul ground lang jotna ahin. Akhul bet jeng tan lampi jong. Ha? Lai hi Pu Sasat, KAPDC chairman pa in ahin. Abana le Pu Hesat Misao in ahin. Hiche lai hi ahile Tuibul ground ga kijot lutna chu ahitai. Gal masangin hiche lai vel a hi eiho dinga, lhangmi te dinga, kumbul January, February lah teng le kichep gol seh nop tah a ina bol uva, ina lam khom, ina kipa khom nau mun chu ahin tun. Hampa khulin, nidang phat dang toh bang tapon igel le, lunghel pohnat um lheh jengin, hijongle ima le ilo thei tapouvin, nam mite ahilou le lhang mite in, i umna mun cheh uva lhang le gam ngailutna le gelkhohna nei cheh pumin, pan la kit u tin, hiche lai mun hin jon khom kit taute tia temna kanei na ahiuve. Lai a hi hotel bol loi, ahilou le dukan bol loi, sing ju ju loi, ipi pi, ahilou le ice cream ju loi, kol chu tui he loi, na um ji nau mun chu ahitan, hitin hampa khul bet jengin, hiche lhang mite ho. Hung ve ve, hung ve ve, na pohnat lou ham i gam u hi. Hiche goal post. Sahlang lhum lamkai a goal post chu ahitan. I ground sung hi ve ve. Tin, hampa aphung len tahtah um tan. Lungset um lheh jengin. Aji um pon a. Gu lam jong kai ahi. Keipi sandal kiva. Hampa ji um lou na. Khatvei a mei kahna aphal nau chu hilai hi. Lai a ga kimu kho le. Goal post. Su lamkai, lhang lamkai chu ahi, ga kimu kho. Chule chung langa pa ahi. Lai a ga kimu kho le SDO office chu ahitai. Lungset um lheh jeng, a bet jeng tai. Nidang a chu thetna lai mun a kumbul lang lhang sports, lhang tournament, Kangchup Trophy ina bol ji nau mun chu ahitai. Meitei ho um jong le vang kimu tapou ta na. Amahon eimu lou, eiho kimu lou na. Lang Songlung, K Songlung. Lai hi Nu Hehoi in mun chu ahitai. Nu Hehoi te in mun. Hei, i lhang u hi ve uvin, i lhang u hi ve uvin. Lungset um mong mong e. SDO office sung ahitai, compound sung. Ji um lou pi la, khul mong mong ta. Ga lut mong mong ti nge. A insung hi. Ya, ka te yo. As. kate. Hoi, Office of the Sub Deputy Collector, Kangchup, Sadar Hills. Kade. Ve boi, lhang sung, insung ho, i office ho. Lungset set pu na na me. Lelo kit na ding ha, ngai ngaito gang diu he, lhang mite. Eiho lhang nom loi e ta, eiho Kuki chate chenna la. Tui jong ning, hui jong theng set. Gam jong thinglhang gam jong kine thei, phaicham gam jong kine thei. Anom anom he. Chuteng le lhang sunga um dinga dei um tah tah. Bank jong um ta. SDO office jong inei ta u. Chuteng le National Highway athah pa in jong i gam sung i lhang sung a in ho ahi tan. Hia hi lhang sung hi lhang nom tah, lhang mantam tah khat ahi tan chi hi lhang mipi ten mo lha so got pou te. Mi khut nai lut sah lou diu ahi, chomkhat ga kitheh doh jong le hen, mun danga mun pai pai le chen pai pai ding got lou diu ahi. Lang jong hi huhbit got tei tei diu ahi. Lhang mite hon gal a panga mun chom a pat a i lungai ga gel tho le i lhang u hi kimo kichat hin. Gal mite toh kinai sa khat dan a i mo gel uva i mo kichat hin. Hinla alhang a um ho hin ngam tah a kichatna kiti mihem chu kinei lou jeng hi. Tua jong loipa toh keini seh seh, mi ni seh seh, koima kiguard sah lou hela. Koima toh che lou hela, keini seh seh anti lang ka ga sut hon e. Hia hi kichatna ding um pon, lung olmona ding um pon. Lhang mite ho gal a panga i gel u toh amun a um hi. Akhi na kikhi ahitai, van le lei bang jeng hi. Lungmong sera kium ahi, i lhang sung ahi ahi. Kichatna kiti mihem chu kinei lou ahi jeng hi. Aji um po. Sabas. Chi, ka hung doh kit hon tan. Ground lang chu ka ga ve chai hon in tu hin. Ka hung doh kit hon tai. Tuikun lei ahi tai chi. Tuikun lei. Tuikun vadung. I lei u ahi tai lai. Ung se se ami. Ap bit bet tai. Gari lian jong che thei tho nalai na hi na. Ai, chu pa bo kisa a. Ma ko lang vel di. Lai. Lai hi. Songlung lang, Ponlen lang ga kihei touna chu ahi, lai lampi. Lai hi ahile, Hinnom veng kipatna ahitai. I lampiu khu ve vo, i lampiu. Chingkhong lang che suhna chu ahitai, Tuikun a pat a. Lunghel um mong mong a tah tah. Nidang a lai dunga he kati. Lai lai ve vo, i khu. In ho um nalai. Lai khu. In ho. Lelen, ini. Lai Songlung kaltouna chu ahitai, khu vet tai. Sipai mai ta chu na. Lai Songlung ga kaltouna chu ahi, Tuikun lang a pat a che le. Hai. Lunghel um mong mong hi tah tah i gam u chu. Song hi sepai ho sun khat hai. Lai hi samsep khat nam ji sina min pi tai. Ha? Thuiba. Hinnom veng hite lai lai. Na kheng ko agin kok, kok, kok ti jeng. Ka de, chila in ho ta. Oh, lungset an che. In nom veng in ho he la he. In nom veng. In ho he la in ka ho he. CRC houin. Loipa toh keini bou kai ani. Ka vet mong mong ani. Lai phai di hoi kuna bol khat ha, kuna bol ha. Milong ho. Chilai hi Chingkhong lam su a patna chu ahitai. Doctor Helun in Songlun. Lunghan lam dan sa kate. Amaho jong cheng dih lou e, galmi te jong. Eiho jong cheng lou, amaho jong cheng lou. Chingkhong bai a lai tah hi chi. Ha? Koi ha langa public care koma um ho. Chingkhong bai a. Chi Chiru kaltona lang chu, lai lampi. Songlun. Chi Khulang Deibung mo. Lai Patjang kiti ho chu ahitai lai lai. Lan ni um khu mei thoi. La hai hung thau hai pi ko la. Ga sian da. Ga sian da. Kile kit hon tange. Chingkhong bai a la kunin. Ta ve ne. Ha? Hello. Hoi ta ka ve ni, hamon ei ging mo tho ve ta. Ka ki. Police. Electric department hon. Lai Pu TH Lotjem in ahi. A in mun. Nei lo chu. Mo ti a tho chu. Ka ga din dana, ka ga on kit na, ka ga vet kho ten chu. A school kihon jong pha tho ve ti le chu na. Ga ve na. Pha te pha te hen se pha te. Hung ji ve ti khat na. Ai sa lang khu. Ipi ga tu ta pun lok na. Lang khu a pun lok tiu che tai. Tuhin Chingkhong a pat in Meilhei toh ka kile to uvin. Kong kile hon tai. Kong bai a chu Norin chapa toh. PC chapa vi vi na ma ti. Mong khala ma toh. La mic akang si se niau sa chung hui. Ke Tuikun UPC houin a ta mic che. Mic hon che. Bank. State Bank of India. Langa in ayang kha ga kimu khu. Menzer English School chu ahitai. Ke Tuikun. Ana mu he, ginchat lou la. Number 3. Ke Patbung. Hi nampi lumso hi. Khosunga lamkhong phung, lamkhong hong ga tan. Ahithei le khosung mite jong lungmong lhamong a um pan kit thei u ahitai, gal le tol jong gel sangin athip tan, chuteng le gam ngah ding nam sepai hihen lang, ahilou le tahsapa VV ho jong le inei uvin, adimset in lungneona ding aumpon. Hijeh chun in ho kisuhtheng utin, ikhosung u pachan lo kit taute, Kangchup Patbung khomite. Achung hi huin hiti khun aleo doh in. Huin leo doh e. Keponlen vangkho. Mi um umna vang hi ajeh jeh ami. Mi um umna hi in vel atheng sehseh in, in ho jong hi itiham khat, vah sehseh khat, theng sehseh khat amin. In vang chu ahoi jep e, theng jep e. Mi umlouna ho vang. A in phabeh buh jongle lui bet but in kimu jeng. In mai ho hiti ahi jeng. Lai hi kum 2023 kum a Kanggui le Songpi kikah a ambush, galmi tia kona ambush ana toh a, ana mollem i sopipa i nao Ngamminlun te in chu. Tin lai kom mama hi athipi, athi khompi sopipa Satneo in jong chu um ahin, avang chu um tapon. Ama in chu akiphin ahitan. Keponlen a dinga Noilang veng ti dan ahi. Pu Cliff Lulun in ahi. Lai ko in tam vang kihe tapoi lampi jong. Kati. Ngakul khat vang amin, ngakul khat amin. Kaga gal kap mai tai in. Sei bangin Thokang hat dan chu ji umpoi. Puldo. Khosung, khosung hung cheng nge ma le. Sei bangin mi umna vang chu ji ji ami. Thing sihset vah sihset ni. Pa Kampu in. Tutu a hi ho Kangsup lhang a dinga dukan ahilou le ngaicha thil imu na thei pen chu mun dang a hoima chan aum pon, mun khat seh, mun khat seh seh. Lhang khat sunga dinga mun khat seh seh, tui va mit te son, tui va mit ati bang ma chu mun khat seh seh amen. I dukan nei sun sun ahi chi, lhang mite ga ve vo. Asunga vang kilut pon tin iyo le. Gucha in min eiman get in te. Pulanga pana ka kap min ve jeng, asunga hi mu lou. Tamtah, aning chong langa, kisel langa tamtah mai. Iyo le neo cha khat in gel uvin nate, sung langa jong hi. Store room lang ahilou le godown lang kihong lou hi a. Ti ka in, keiho in ahin. Ka leitol ho jong hitin ham nang boh lah suh gam ta. Ka gel ji tin ka puna ji lheh jeng e. Pah sa ho jong apah tai. Ave ding, angah ding. Ami um talou vangin pahcha ho. Apah hoina khosung ajem jem jeng nalai uvin. Kei phaijol khosung. Ami um tahih jongle. Pahcha ho in vang khosung ajem pah jing jeng nalai uvin. Ka gel le. Lai dip adap e. Ti Jubilee sung. Kitunna hin akhen keh uvin. Rose pah. Ti Jubilee sung. Ti alumna la alum. Isot lhu tu. Tengki. Pahcha ho khosung tah chu he kati. Lungset set lai nat nat ami. Khosung pahcha ho. Ami ho um thei tahih jong lang na ho. Mipi toh. Ina um khom lai uva. Khosung na na jep hoi na. Thase le le na jem hoi jing uvo pahcha ho jong. Nikho khat le. Khomi jong kahung um kit diu. Numai len khom diu ahi. Khosung hin akhul mong mong tai kati. Lai pastor pa, pastor te bathroom umna lai e. Kati. Suhlhu. Vai suhlhu. Suhlhu ha ka dan dan chu kati. Ana dik um talou, vai suhlhu. Vai suhlhu ho. Ha ka dan dan chu. Tua hi kachangseh ka vasuh hi loite ho umlou kah a. Lang noi lang kho hi phei jeng lang. Pu Hethang in. Ka se tho, ha ka behseh lou kati le. Jing. Ka pu ho Khaijalun hin. Khaijalun hin mo hi. Mizo gal a. Mizo gal 1967 kuma chu ana thi u ahin. Demkhothang ti hian. Letkhothong. Indian Army. Khaijalun. Ana phau hin. Eldem. Ngulkhojang. Adang dang avoh lhuh vang vang chi, lhansong ka pu ho lhansong. Khen pi. Eina khen pi ve, gal mi te. Pa cha hoi dan nan cha, ka de. Pa cha ding ko sung je hoi dan nan cha. Pa hoi lai ta. Phaiol khopi, Phaiol khopi, Phaiol Inpi pute leitol a pa cha he. Hoi a hoi he. Yam he, yam jeng e. Phaiol khopi, Inpi te in mai. Si Thangnou te in. Mangcha te in. Si Vaisuhlhu ka be. ओ भाई साहब, आड़ू। सही वाला है यार। पके हुए हैं। हाँ भाई, सिक्योरिटी वाले तुम इधर उधर ही देखते रहना, नहीं सर, तो आड़ू के चक्कर में ही हो। लेना एक फोटो आड़ू के साथ। Lamkhong ga tai, Thangnou. Thangnou na Lamkhong kilo o. Lamkhong ga e. Tua hi, kei Phaiol vaisu lu ka ne. Ka chepi hon hon ne vin. Ya tu he chapa ka. Thum ke ke ing. Pa he go in. Chi hi, kei Phaiol toh Jangnomphai kijot matna lampi chu ahi. Langgei ka pha ve. Gamsung nop dan dan sa chapa. Hiam poi. Ai, achang se ahi vanga, lungmong sela. A school, ahilou le, a in ho, ngah tup jing jing, lhang sung dalha khalou. Sir, O Kuki, ama umna mun jong ka ve in. Achang se ahi vangin. Olmo lou, hele lungmong tah in na khosa in. Kipapi um tah e, vetjui um tah. Vetjui thei tah. Sir pa. Alam pu jong ha ha ga. Sir, mo nop nop jeng na. Nang kamu la ka tha num. Sir pa kamu la ka num ka sa ji. Ka la la le tai ni um vil jiu kidam ka tha num dan. Ka kisi um. Si, si, sir. To, to, sa ham ka. Ma boy. Va top jong tam tah va in sir pa hin. Vohcha jong tin. Chang se a um ji vanga. Vohcha, acha, va top va ti ni sir pa hin. Pa ta mo mo.